Atuarlugu imaluunniit tusarlugu paasinninneruvoq. Kisianni misilittagaqarfigalugu ilikkarneruvoq. Massakkut Qulu issiaqatigaara, JTM-ik ateqarpunga. Uani aallarnisaasarneq eqqartorniarlugu issiaqatigiilaarpugut. Uani aalajangersimasumik pilersaaruteqanngilagut taamaallaat aallarnisaanertaa eqqartussallugu. Pissutigalugu immaqa uani uteqattaartumik uagut aallarnisaasartuulluta tunuarsimaarsutigisaratsigu misigisimaneq piareersimannginnermut, misigisimaneq suli piareersimanani aallarnisaanissamut. Kisianni aamma ila kingumut qivialaaraanni immaqa piareersimasoqarsinnaanngilaq. Ja. Ja. Men ja, illit Qulu Taq Kleemann N-i marluk. N-i ataaseq. N-i marluk. N-i marluk. Ilikkarnikuuara. Aappi. Yes, sanaakkumaarpakkit. Qujanaq. Yes. Qulu. Illit sulerisarpit? Uanga aaqqissuussinermi suliaqartartuuvunga. Nipilersorniusinnaavoq, DJ-usinnaavoq, festini, imaluunniit festiunngikkaluit aamma atortorissaarutit iluanni aaqqissuussineq, qallunaatut taassagaanni totalpakke. Aap. Tamaat aaqqissuussinermut tunniussinnaavoq. Soorlu eventiliortarluni. Ja. Aap. Eventiliorsinnaalluni imaluunniit eventiliortunut aamma ikiuussinnaalluni. Qaqutigoortorujuuvoq makkua takussallugit, eventinik aaqqissuussisartut. Ima aaqqissuussisartutut suliaqarlutik inuussutissarsiortut. Maani inuit amerlannginnatta. Kisianni qanoruna illit ilillutit aallarnisarnikuusutit arlaannik pisoqarlutit? Paasiartuaarnikuugakku DJ-ertarneq aqqutigalugu, soorlu arlaannik appisimaariaraangama, DJ-innarmuunngitsoq aamma allanik pikkoriffeqarama. Soorlu allat akisussaaffiit tigullattaajartorakkit. Taava tassani Akisussaaffik soorlu qanoq ittut? Soorlu imaattoq aaqqissuussineq ilusissaaq qanoq isikkoqassava, inuit suut suliarissuaat, taavalu aamma suut suliassaappat. Taavalu aamma taakku suliassat assigiinngitsut. Nå, DJ-t aggiinnarnani kisianni aamma pilersaarutissartai, logistik tamakku assigiinngitsut. Ja, suna tamaavia isumagalugu. Ajornartorsiuteerarpassuit aqqusaagassat. Ja, aaqqitassaqarpassuit. Aaqqitassaqarpassuit. Okay, ja. Yes. Taava tassanngaanniit paasiartuaarujoornikuugakku, nå, tamaat sapinngilara. Taava arlaannik ikiortissaassaguma suliassamik nalunngisaqarpunga aamma taanna suliaq pikkoriffigisaani. Qanoq ilillutit imminut oqarfiginikuuit, nå, una sapinngilara? Tassa suliaq aperitillattaasaleriarama. Una suliarisinnaavit, una suliarisinnaavit, taava, ja, sapinngilara. Eqqaamaviuk suna siulleq suliarinikuunerlugu isaasalerlugu totalpakkiusoq soorlu? Pilersaarusiornertaa, immaqa qaaqqusissutit, plakatit. Totalpakke siulleq taasinnaasara Innovation Greenlandip ammaanersiornera. Nå ja, septembarimi ukioq kingulleq. Ja. Yes. Imaattoq, 28-ani, 28. Aappi. September. Aappi. Taava tassani aamma imaattoq sulititsigama. Uanga nipilersortut uanga aqqutigalugu ninnga sulitikkakkit. Aap. Taava uanga tassani nerisassat, imigassartai, nipilersuutit, atortorissaarutit, nipilerineq, nipilersortullu, aamma soqarpama, assiliisoq. Assartuussinerit. Assartuussinerit, taava, honorarit akissarsiassat tamakkua. Ja, tassa nipilersortut akissarsiassaat tamarmik isumagaakka. Taava aamma atortorissaarutit aggiutiinnarnagit aamma ikkussorlugit. Taava imaattoq. Siunnersuullunga kikkut appisimaassappat, kikkut tulluarsinnaappat, ilissi målgruppersinnut. Taavalu tidsplaniliorlunga eventimut. Tassa imatut tunniunneqarami. Imatut eventeqarusuppugut, qanoq siunnersuuteqarsinnaavit. Ammaarusuppugut, ja, qanormaa lanceringsdag, eller åbningsdag, ja, åbningsceremoni, åbningsdag. Ja. Taava, taanna tigusinnaaviuk tamaat, taava, tassa nuannarisarakkit taamatut suliat, pikkoriffik tamarmik atorluarsinnaallugit siunnersuullugit. Tassa taanna siulleq totalpakke eqqaasinnaasara. Højttalerinik nassarpatit, ja, qulliit assigiinngitsut, ja, atortorpassuit sakkut assigiinngitsut. Ja, ja. Tassa piffissap ingerlanerani takullattaaginnaavittarakkit, amigaatigineqarpoq, una atorsinnaavoq, sullitakka iluaqutigisinnaasaat. Taava. Ulloq suna aallartippit? 2019 juni qassiganiima. Juni qassiganiinnerpoq. Okay. Ja. Taava una totalpakke siulleq suliat. September 28 2020-mi. Ukioq ataaseq sinnilaarlugu kingorna. Ja. Tassa siullermik una ammaaqqaarama. Tassa fokus annertunerunikuugama DJ. Aamma tassa tassani piumaneqarnerpaagama uanninngaanniit tassani. Taava tassani DJ-mik ulaperuluinnavippunga. Aamma illoqarfinni allani appisimaariartarlunga. Taava tassani aatsaat paasineqariartuaarama sulininni. Nå, aamma DJ-iinnarnini aamma una suliaq tigusinnaavara. Taava tassani aperillattaaneqariarama tassani. Højttalereqarpit, atortorissaaruteqarpit, taava, naa, Nå, suliffimmik ammaanat? Jo, ammaareerlunga. Nå, okay. Suliffik ammaarakku kisimi DJ-uvoq. Okay, allanngorpoq. Yes. Taava tassani aperillattaasut amerlariarmata taava nalunagit qanoq atortussaanersut taakku atortut. Højttalerit allallu. Taava tassani eqqarsarpunga. Nå, immaqa investeriisuugama højttalerit pisillunga. Taava allat atortut iluaqutaasinnaasut. Taava bestilerpakka. Taava tassanngaanniillu atorneqarluartorujorujussuupput. Højttalerit pisarisinnaallugit taava attartortittarlugit, ima atortarlugit. Ja, attartortittarlugit. Taava aningaasat taakkua uterteqqiinnarnagit kisianni aamma sulitilerlugit. Ja, tassa sulitilernikuuakka taakku atortorissaarut overtaani. Suliffik aallartinnialaat taakkua pilersaarutit piginikuuit? Imatut takorloornikuuara. Kisianni imatut ullulernikuunagu taava imaannikuunngilanga pisissaanga. Tassa tassani takorluuinnaraluarpara tassa appisimaaqattaarniarlunga. Soormi taava suna tamaavia piarinngikkit suliffik ammannginnerani? Imaattoq, tassa imaakkama, tassa misileerusuppunga. Sapinngilanga. Taava imatut ila taanna branchia angisoorujussuugami. Showbiziusinnaavoq, kisianni aamma konferenciusinnaavoq suna tamaat. Taava imatut eqqarsaannarlugu. Ajunngilaq ammaaniarlanga periarfissat amerlaqaat. Taava massakkut tassanngaanniit massakkut killiffiga imatut takorloornikuunngikkaluarpara taamatut. Ileriasaassallugu. Tassa taannaana ila aallarnisaanermi pingaarnerpaaq. Eqqumaffigineqarpiarneq ajortoq. Aallartinnissamut una pisariaqartinneqartartoq aallartinnissaq. Taava ukua piareersimaffissap piffissap ingerlanerani ilusinikkiartugaarusarumaarput takkukkiartorlutik. Ja. Tassa soorunami eqqarsartarpunga, aallartinnginninni una paaseqqaarsimalaara, una ilikkaqqaarsimavara. Ja, sunaava taanna ataaseq immaqa eqqarsaaruteqattaartartoq? Soorlu aallartinnginninni tamakkua skattimut, ja, suliassat, forskud, selvangivelse, qanormaa. Ja, forskud, selvangivelse. Slutopgørelse. Ja. Taava aamma arbejdsgiverinngorpunga. Ja. Taava aamma tassani aamma sulinallimmi aamma taakkua. Soorlu tamakkorpassuit soorlu fradrag tammarpoq. Ja, soorlu taava tamakkua suli ilikkariartorpakka. Kisianni soorlu tassa eqqarsartaraluarlunga, hej, tamakku paasiniaqqaalaarsimalakka. Kisianni aamma saniatigut allat eqqarsaraanni. Taama ilinniaqqaarusa-, ilinniaqqaarusaarsimagukkit, taava suliassaraluakka immaqa tigunngitsoorsimassagaluarpakka. Tassami taava karakteriliisarnerup ila ilinniaqqaarsimasugukkit immaqa oqarfigineqarsinnaavutit 7-erputit. Imaluunniit 11-erputit. Ja. Kisianni taakkua piviusumik ilisimasassat naleqarneq ajoramik aatsaat atuinngikkaanni, atsam uteqattaartoq. Ja. Taava taakkua pappiararsornerit, allaffissornerit, ilisimanermut tunngarpianngillat kisianni disciplinimut una tunngasorujuit. Ila qununarsinnaasarami ukua imaat årsopgørelse. Enkeltmandsvirksomhed piginnittutut sunaagami, suna ilaassava. Årsløn, feriepenge, tassani ilanngussavara, immaqaluunniit taamaallaat isaasalerlugu akissarsiakka. Imaluunniit feriepenge ilaassappat. Apeqquteqarparpa. Kisianni taakkua aallartinnginnermi ilikkarneqarsinnaanngitsut taama oqarluaannaraanni. Pissutigalugu piffissap ingerlanerani takkuttaramaarani. Misileqqaarlugu ilikkagassat. Kisianni ulloq aallaqqaataaninngaanniit atulereerlugit. Regnskabsprogrammikkut atulereerlugit. Pissutigalugu qanorluunniit uteqattaartigigaluarukkit apeqqutit nutaat takkuttuaannartarput. Ja. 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 Taava sunaana illit neqeroorutigisartakkanni, imaluunniit sulianni. Sunaana ajornartorsiut aaqqikkit? Una takoriataarnikuugakku una ajornartorsiut aaqqissinnaasara soorlu ingammik makkua aaqqissuusserusuttut taavalu qanoq, suliaqartartut aaqqissuussinermi. Tassani qanoq, mellemrummeqalaarami. Ilisimasassat, ja, netværki piginngisat, ja, sakkussat piginngisat, højttalerit, ja. Soorlu tamakkumineeqqat aamma ilai højttalereqaraluarlutik kisianni højttalerinik nalugaat qanoq aaqqissanerlugu. Imaluunniit suna tamaat nalunngikkaluarpaa qanoq aaqqissanerlugu kisianni aamma soorlu immaqa nalugaat inuit suut piumaneraat. Taava eventsimi. Kukkusumik uniortoorlutik. Ja, soorlu tamakkuamineeraarpassuit misilittagaqarfigilluarakkit. Aamma nammineq appisimaartartooriarama. Taava nammineq aaqqissuussereernikuugama eventiliorlunga. Aamma aaqqissuussititsereerlunga. Tassa tamakku misilittagakka malittaralugit takusinnaaleriataarnikuugakku, imaaliorsinnaavunga inuit atorluarsinnaasaanik. Soorlu aamma ukua aaqqissuusserusuttut, suliffeqarfiginnaanngitsut kisianni aamma bordtennisimi GM-ertitsisoqalerpoq. Ja. Taava ammaanersiornerat arlaatigut malunnartinniarpaa. Ja. Illit tassani attavigineqarsinnaavutit. Ja, tassa misilittagaqarpunga soorlu assersuutissagaanni snowboard GM-imi aqutsineq. Nå, ja. Ja. Aa, uanga, 2009-mi. Aa, ja. Luksus, uanga 19-imi. 19-imi, kaa ukiut qulit kingorna. Aana, aamma 18-imi. All right. Ja. Taava tassani imaattoq, akisussaaffik tigugakkulu tassa nuannaralugu aamma. Kikkut tamarmik medaljemik tuniinnassavut. Ja. Naa, kisianni tassa inernerit kusanartorujussuuvoq. Taava tiguneqarluartorujussuuvoq. Suliaq annertunaarnartorujussuuvoq. Ja. Peqataasuulluni nalunanngippasikkaluartoq. Kisianni akisussaaffik uteqattaaginnarit. Qaammaterpassuit siorna før. Taava under, taavalu efter. Tassa 19-imi GM aaqqissuussineq tigugakku siullerpaamik kinguaattuunngilaq. All right. Taava taanna takutilluinnarpara tassa aamma taanna pikkoriffigisinnaavat. Ja. Torrak. Taava uani ila eqqaamavara, soorunalimi eqqaamavara. Ullut 30 kursusernikuuvutit uani aallarfimmi. Tassani ila aqqusaakkagut assigiinngitsorpassuupput. Taava tassani ilikkakkat ataaseq ullumikkut suli eqqaallattaartakkat uteqattaartartoq. Sunaava? Netværk. Netværk, yes. Netværk pingaaruteqarsuarpoq. Nammineq tamaat isumagisinnaagaluarlugu. Kisianni netværkeqanngikkuit, periarfissaq killeqartorujussuuvoq. Killeqartorujussuuvoq. Uani aamma ila pissanganartarami netværkiuna suna. Soorunalimi ila isaasalerlugu imaaliallaannaq kikkulluunniit attaveqarfigisinnaasarpagut. E-mailia nassaaralugu, Facebookia nassaaralugu. Kisianni taamatut attaveqartarneq sunniutaa killeqartorujuusarpoq. Amigartorujuusarlunilu pissutigalugu netværk tassaavoq, det er et netværk af tillid. Tassaana tatiginnissuseq aqqutigalugu. Ja. Attaveqatigiittartugut. Assut tatigigakkit siullertut uani aperaakkit ilaarusunnersutit. Ja. Soorunalimi allanik peqaraluarpoq. Kisianni immitsinnut ima ilisimatigilluannginnatta soorlu suli. Ja. Taakkua attaveqarfiginngilakka. Taava uani soorlu assersuutigalugu aperisinnaagakkit, tullianamut ataaseq imatut issiaqatigissasuugukku. Kina siunnersuutigisinnaassagaluarpiuk? Arne. Arne K. Ja. Aperisinnaassuujuk? Ja, ajunngilaq. Ja, taava ima oqaluttuutilaarlugu ilinnut qanoq issimanersoq. Aappi. Yes. Yes, yes, tassa aajuna networking. Ja. Tatiginnissuseq aqqutigalugu inummut nutaamut tikilluni. Ja. Yes. Aamma eqqaamavara uani, ja, una sivisuallaartariaqanngilaq. Kisianni eqqaamavara, tupaallannalaartukasimmik marked anginaarnartoq. Ja. Ila uani sammigatsigu markedsanalyse. Qanoruna illit markedit angitigisoq. Aallaqqaasiutigalugu maani Nuummiinnaq. Taavalu markedimuna sortaani nukittunerpaajusutit. Uani eqqaamaviuk, kisitsisit nassaarigatsigit festlokalit assigiinngitsut. Ja. Qanorluunniit ilusai assigiinngitsuugaluarpata. Qanoq amerlatiginersut. Tassa, taanna tupaallannartorujussuuvoq. Qassimaannaagukku tikikkigut 32, ja, 34. Nuummiinnaq. 37-unngikkunik. Bjarne Centermarked tunuaniittoq, soorunami katersortarfik. Ja. Bankip taanna lokale. Ja. Ja. Tassa taanna eqqarsartariaaseq torrageqaara. Imatut ujartornagu killi sumiippa. Kisianni ujartorlugu periarfissasuuppat. Aap. Ja. Taava massakkut misigisimavit aallarnisaasartutut namminersortutullu piginnaasat pigalugit nutaamik aallartitsinissamut. Ja. Yes. Tassa, una, pingaarnertut, taassagukku tassa misilittagaqarlualereerama. Kisianni soorunami suli misilittakkat atiartuaarujoorpakka. Misilittagakka, taakkua aqqutigalugit tassa oqarsinnaanngornikuuvunga tassa, namminersortutut ajunngilaq ingerlalluarpugut. Torrassuaq. Yes. Immaqa taamatut oqariartuutigalugu naammassisinnaavugut. Misilittakkat aqqutigalugit, piginnaasat takkunnikuupput. Ja. Yes. Ja. Atuakkatigut ila ilinniassallugit. Ila. Det er jo ikke erfaringer. Aa, tassa una allaaneruvoq, atuarnikuullugu ilikkarlugulu. Aa. Kisianni una pingaaruteqarneruvoq misilinnikuullugu ilikkarlugulu. Aa. Ja. Yes. Imaluunniit imatut naapallallara. Nå, ja, uani una aperiniarlunga immaqa isiginnaartumut. Isiginnaartoq aallarnisaarusukkuni imaluunniit eqqarsartaruni arlaannik aallarnisaarusulluni. Aa. Sumik siunnersuummik ataatsimik tunissasuugukku. Taanna siunnersuut ataaseq sunaassagaluarpa? Qununaraluarpat, nalorninaraluarpat misiliiuaannarit. Iluatsinngikkuni? Misileeqqigit. Iluatsikkunimi? Misileeqqigit. Yes, uteqattaaginnaavittarpoq. Ja. Yes. Imminut akilissaqqaarpoq. Yes. Ja. Torrak. Qujanarsuaq. Isis qujan. Aa, usi.